petits là-bas. Ah ouais. C'est trop mignon, j'ai jamais vu ça. Oh là là, les petits, ils sont trop mignons. Ouais, ils se jouent. Ils sont beaux, hein. Est-ce qu'il est resté mobile? On dirait qu'il est empaillé. Ah ouais. Les petits jouent. Ça, c'est un rein. C'est trop chouette, celui-là. J'ai pas une d'accord. Est-ce qu'il est immobile? Pourquoi il est comme ça?